Tasiilami meeqqat affaat inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut kommunimiit Namminersorlutillu Oqartussaniit suliniuteqarfiginiarneqalerput. Sumiginnarneqarsimasorpassuillumi inuunermik sinnerani ikilerneqartarput. Namminersimasunngorninnut hiaroortumik amigaatsamit alivikkaajuunikuuvoq. Inuugujoq marlunngornermi aprilip tallimaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli saqqummiussaqaqqaalassaagut, tassa Islandip ministeriunera Sigmundur Davíð Gunnlaugsson ullumi tunuarpoq. Taamaattorli partiimini Fremskridtspartiimi siulittaasuuinnarluni. Hver var niðurstaða fundarins? Sigmundur Davíð Gunnlaugssonip ilaqutaata suliffeqarfiutaani akileraarnikinnerunissaq anguniarlugu peqquserlullutik aningaasarpassuarnik nunani allanittaqartarsimavoq. Tamannalu sapaatiummat saqqummiunneqareermalli ministeriunertut ataannarnissaa arlalippassuarnit apeqquserneqartarsimavoq. Allaat Islandimi aatsaat taama annertutigisumik akerliussutsimik takutitsisoqarluni. Inuit 22.000-it Islandip inatsisartoqarfiata silataani ippassaq akerliussutsimik takutitsipput. Pappilissanimi tusagassiorfinniit sapaatiummat saqqummiunneqartumi takuneqarsinnaavoq. Nunat siuttui siuttorisimasai pisuut arsaattartut allallu assigalugit Panamami eqqartuussiserisunut akileraarnikinnerunissamut atatillugu siunnersuisartunut attaveqartarsimasoq. Gunnlaugssonip tunuarniarani siusinnerusukkut oqaatigigaluarpaa maannalu tassa tunuarluni. Ministeriunerujunnaartoq Islandip inatsisartuini 2009-mi ilaasortaalerpoq. 2013-imilu ministeriuninngorsimasuni inuusunnerpaalluni nuna siuttuuffigilerlugu. Sigurður Ingi Jóhannsson Fremskridtspartiimi siulittaasup tullia Gunnlaugsson kingoraarlugu ministeriuninngussasoq siunnersuutigineqarpoq. Forsætisráðherra lagði það til á þessum fundi þingflokksins. Ministeriunerup tunuarnissani uangalu ministeriuninngussasunga ataatsimiinnitsinni siunnersuutigaara. Partiimili siulittaasuuinnarusuppoq. Naalakkersuisooqatigiit tamanna isumaqatigaarput. Tunuarnissaminillu alloriarnera ataqqinartutut isigalugu. Islandimi qinersisartut Inatsisartunilu illuatungiliuttut nutaamik Inatsisartunut qinersisoqassasoq maannakkut piumasaraat. Taavalu qulequtaasatsinnut. Tasiilami meeqqat inuuniarnikkut ajornartorsiortorpassuit ikiorniarneqalerput. Tunuumimi illoqarfiit annersaanni meeqqat 1000-iusut affaat inuuniarnikkut ajornartorsiuteqarput. Meeqqami marluugaangata ataaseq kommunimi isumaginninnikkut minnerusumik annerusumilluunniit suliassaqarfiusarpoq. Ukiorpassuarnilu ajornartorsiorsimasoq aaqqiiviginiarlugu Kommuneqarfik Sermersooq Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiilerput. Ilaatigut nutaamik eqqarsarnermik taasaminnik ajornartorsiut aaqqiiviginiarlugu. Meeraanermi inuusuttuaraanermilu inuuniarnikkut ajornartorsiorsimasoq Qanoruumiit siornatigut Tasiilamiinnitsinni naapipparput. Peroriartornerminilu angajoqqaarsiat qulit tungaanut nuttarfigisimagaanni atugarissaarsimananilu imaliallaannaq qaangiassaasimanngilaq. Imigassamik ikiaroornartumillu atuinerit arlalippassuillu aqqusaareerlugit, allarpassuillu aqqusaareerlugit peqqinnarnerusumik inuuneqalersimasoq Michael Christensen naapipparput. Michael Christensenip siorna imaalinerani qimmineq eqqissiivilluni toqqissisimallunilu isumagerujoorpai. Mama, mama, mama. Piffissarli 1983-imut uterteriartigu. Taamani qulit missaanni ukioqarpoq, inuuneralu tassanngaannaq allanngorpoq. Aalaarmattoqunaralakkeernasiin inuuneq pitsaarpianngikkaat sunitsinnikooq artaaninooqattaaginnalernikuullunga. Immiaraak Miikaajuummannaalinnginnerani isummartummatsernikuugaat. Perorsaasuerukkamilu ukiualuit ingerlanerinnaani angajoqqaarsianniit angajoqqaarsianut nooqattaalerpoq toqqissisimajunnaarutigisaminik. Angajoqqaarsiaqarnikuuaa Qulitigit missaaniittalik artaanni nooqattaarpigit anisilaalertigut uali attameertaqqitartigut. Qarnikajumisaavara. Sumiginnagaasimanerlu assigiinngitsutigut ingerlaannartumik sunniuteqarnerluppoq. Sumiginnagaanikooqaava, unnuaannarmi aneertarnikooqaava, mersortigigama aertappitsaaleqittua. Una maamaami aleqarpoq. Angajoqqaarsiarisarsimasamimi ilaanniit sumiginnagaanermi kingorna aamma kommunimiit sumiginnarneqarsimavoq. Taamani socialit tappikkaajusumappu malugilannut. Tamatta qujanartumik tappikkaajunngornikuupput. Tataasa. Sumiginnagaanerlu arlalitsigut kinguneqarpoq. Uppa qanimmartumik missaani ukioqartunga inuunera ikaamik tisimanikooq. Attaaseertuvikkaajugunikuuttunga Tasiilittoqarpoq iluani. Taava aamma 20, 25 missaani ukioqarama Eqalunnut qaasukkaajunikuuara taamani. Naluara kisianni peqqutaanersoq. Meeraanerlussimanerulli kinguneri tamaanga killinngillat. Aamma inersimasunngorninnut ikiaroornartumik imigassamitti alivikkaajugunikuuara. Ikiaroornartumillu aamma imigassamik atuineq meerartaareernermi kingorna ingerlatiinnarpaa. Tamannali allanngortinniarlugu nulianilu ukiut marluk-pingasut matuma siorna iliuuseqarput peqqissimissutiginngisaminnik. Tamattakkut piniartuuaa, turistilerisartuuaa, pinngortilaarpoq. Angalaartuaannarpara, kajumissaqaaq. Qalernakka nuannaaraliileraakka. Pilluarpit? Pilluarnaqaaq, tamattakkut pilluarnartoqaaq. Turistilertarpakka aamma. Allamimmi aqqutissaarusimavoq. Malingatsuilissaagama uanga qilernamma maliassappanga. Tasiilamili meeqqanik sumiginnaaneq annertooq maanna suli ajornartorsiutaavoq. Mikaelillu sumiginnagaaneq kingunerilu misigisareeramigit kommunip sullissilluarnerulernissaa suli pisariaqarsoraa. Uppa suli tappitsiisinnaagaluarput, pitsaaliisinnaagaluarput suli. Poul Hansen, Demokraatit Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliami siulittaasoq tamassa. Qujanaq. Uani oqaatigineqarpoq meeqqat sumiginnakkat sullilluarnequsariaqartut, soorunami tamanna assortorneqarsinnaagunanngilaq. Suu. Politikeriulluni. Ilumoorluinnarpoq taamaammat qangaaniilli iliuuserisartakkat isumaqarpugut qaannerusumik iliuuseqarfigisariaqarigut. Aammalu uani takutassiami takusagut soorunami ilisarnartorujussuupput ajornartorsiutit qangali pioreersut. Kisianni aamma alloriarnissatsinnut uagut politikerit siunertaqartuaannarnerput pissutigalugu allaanerusumik suleriaaseqartariaqarpugut. Uani iliuuserisassatsinni soorlu maani Nuummi iliuuserilernikuusarput ilaqutariinnik utertitsilluta angerlarsimaffimmut aalajangersimasumut taamaaliornissamut nutaaliorluta iliornissarput massakkut isumaqatigiissutigivarput. Poul, Tasiilami soorlu meeqqanik sumiginnaaneq qangalili taanna piusarsimavoq, sooruna aatsaat taama maannakkut sulissutiginiarneqalersoq? Isumaqanngilanga aatsaat massakkut sulissutiginiarneqartoq qangali sulissutiginiarneqarami. Taamaammat ukua tassami uani pineqarpoq Namminersorlutik Oqartussat kommuniliu ataatsimoorlutik aatsaat suleqatiginialerpoq. Sooruna aatsaat maannakkut? Tassa isumaqarpunga suleqatigiinnikkut tamatta annerusumik pitsaanerusumillu kivitseqatigiissinnaanissatsinnut suliassagut taamaalillutik immitsinnut oqalussaaffigisinnaagatsigit. Tassa imaanngitsoq kommuni kisimi ajornartorsiortoq. Kommuni nunatta aamma soorunami soqutigisarimmagu taamaammat isumaqarpugut suleqatigiinnissatsinnut taamatut suaaruteqarnerput isumaqarpoq tamattaasariaqartugut, ataatsimoorussaasariaqartoq, tamatta kivitseqatigiittariaqarpugut, taassuma kivinnissaanut iliuuseqarnissarput tamatta inuttut politikeriugaluaruttaluunniit pisussaatitaaffigivarput iliuuseqarfigissallugu. Tassa massakkut nutaamik eqqarsartoqarniarpoq. Suunuku tigussaasut nutaamik eqqarsaassuseqarfiginiarisi? Uani nalunaqanngilaq inunnik isumaginnittunik suliaqartuusut ilaatigut artorsarlutik allanik suliffittaartarput. Taakku ilaatigut oqimaatsorsiorsimanertik ajornartorsiutigalugu allamut suliffittaaraangamik taava suliassat taakkua ikaliartuinnalertarput. Kisianni massakkut una aaqqissuup pitsaanerusoq ujartugarput aamma pisussaaffipput. Iliuuseqarnissatsinni pisussaaffiliivoq allaanerusumik taakkua sulisartuutigut aammalu meeqqanik isumaginninnermut inissittakkagut allat taakkua ikilisassagutsigit allaanerusumik eqqarsartariaqarpugut. Soorlu soorlu imatut sulisussanik isumaginninnikkut ilisimasalinnik Tasiilamukartitsisoqarsisoq. Taamatut perusuttartorujussuuvoq taama taanna allanngornavianngilaq. Uani aporfiunerpaat ilagisarpaat suliat oqimaatsorsiorfiuleraangata inuit allanit suliffissarsiortarput. Taamaattorli uani pingaaruteqartipparput ilaqutariit avissaartinneqarsimasut uterteqqinnissaat ilaqutaminnut taanna siunertarilernikuuarput. Aamma taamaaliornikkut ilaqutariit immikkoortissimasagut massakkut ataatsimoortinnissaannik suliaqarnissarput pissussaaffilerpaatigut taassuma sukkataarnerulluta aamma annertunerusumik iliuuseqarfiginissaanut. Poul Hansen, qujanaq periarfissaqarfigatsigit. Ilissilu. Mælkebøtten meeqqanut inuusuttuaqqanullu nakkutigisaasumik eqqissisimaarfiutigalunilu orniguttarfik ukiunik qulinngortorsiorluni nalliuttorsiorpoq. Mælkebøtten ullumikkut nuna tamakkerlugu meeqqanik inuusuttuaqqanillu inissiivigineqartarpoq. Nunami kommunit sisamat tamaasa isumaqatigiissuteqarfigineqarmata. Mælkebøtten suliffeqarfik imminut ingerlattuuvoq. Ukiut qulit matuma siorna Sulisitsisut Peqatigiiffiata siulersuisuini pilersinneqartoq. Ullumikkullu 32-nik sulisoqarpoq. Nunatsinni ICC-p allaffeqarfia apriilip aallaqqaataaniit pisortaanermik atorfinitsitsivoq. Atorfinitsinneqartoq tassaavoq Eskimo-Lou Mads Fægteborg. Mads Fægteborg ukiut 40 missaanni nunatsinni Issittumilu tunngasunik suliaqartarsimavoq. Suliffeqarfiutinilu aqqutigalugu ukiuni 33-ni assigiinngitsutigut ICC-mut suliaqartarsimalluni. Atorfik piffissangaatsiaq inuttaqarnikuunngitsoq ukiunik marlunnik, tassa 2018-ip tungaanut, taamaalilluni inuttalerneqarpoq. Danskit aningaasaqarnermut ministeriat Claus Hjort Frederiksen Nuummut tikeraarpoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiit aningaasanik isaatitsiffiusut, soorlu ilaatigut Air Greenland, Grønlandsbanken, Royal Greenlandi paasisassarsiorfigalugit pulaarsimavai. Nunatsinnilu aningaasaqarniarnerput unammillernartuusoq ilisimavaa. Nunatta aningaasaqarnera qanoq inissisimanersoq paaserusullugu danskit aningaasaqarnermut ministeriat Claus Hjort Frederiksen Nuummut ippassaq tikippoq. Det er jo fordi, vi vil godt orientere os om Kalaallit Nunaata aningaasaqarnera qanoq inissisimanersoq sumullu killinnersoq paaserusukkatsigu. Aamma ukiut tulliuttut ingerlaneranni suut unammilligassaanersut. Naak aalisarneq inuussutissarsiutaalluaraluartoq nunatsinni aningaasaqarniarnikkut suli unammilligassaqarpugut. Siunissarlu ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu inuussutissarsiornerup nukittorsarnissaa eqqarsaatigineqartariaqartoq, takornariaqarnerlu annertusarneqartariaqartoq isumaqarpoq. Økonomien, der har Grønland jo Aningaasaqarnikkut Kalaallit Nunaat Danmarkisulli unammilligassaqarpoq. Utoqqaliartuinnarpugut sulisinnaasullu ikiligaluttuinnarlutik. Tamanna ajornartorsiutaavoq iluamooruttariaqartoq. Hjerteligt tillykke, mit folk, mit land og vor fremtid. Aningaasaqarnerulli aqunnera akisussaaffigilerneralu 1979-imiilli nunatta tiguaa. Nunatsinnilu aningaasaqarneq nammineq aqutassarinnginneripput apeqarput. Vi kan jo hjælpe på Siunnersuisinnaavugut, ikiuussinnaavugut, periarfissanik siunnersuisinnaavugut, aamma suliassaqarfiit pillugit Kalaallit Nunaat eqqartueqatigisinnaavarput. Tassa suli naalagaaffeqatigiinnerup iluaniippugut, aammalu pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq Danmarki aamma Savalimmiut suleqatigilluarsinnaanissaat aammalu ministerit imaluunniit naalakkersuisut oqaloqatigiissinnaanissaat, taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq naak namminersorneq eqqunneqarnikuugaluartoq. Claus Hjort Frederiksen aqagu Ilallussanukassaaq takornariaqarnermut tunngasunik takuniaassaaq Hotel Arcticillu pulaarlugu. Qaasuitsullu Kommuniani borgmesteri Ole Dorph aamma naapissavaa. Taavalu sapigallinut tunngasumik. Tipigissaatinik sapigallit naammattuugassat amerliartuinnavipput. Inuppassuarnilli ullormut sullissarluni sapigaqalersimalluni inuuneq imaannaanngissinnaasarpoq. Una. Ukulu. Inuppassuarnik tipigissaamik akulinnik sapigaqartorpassuit sapigaasa ilaminiinnaraat. Sofia Hoffmeier kigutilerisarfimmi sulisarpoq, taamaattumik inuppassuarnik sullissisarpoq. Qaammat kingulleq marsip 19-ianni anersaartorfikka innarlermata tipigissaammik tassani tassa uppernarsivippara ilumut tipigissaat kingunerup tipigissaatitaa saperluinnarlugu. Tipigissaatinilli nuannarisalimmik aamma inoqarpoq. Imminut nammineq pigisaqarpunga tipigippallaanngitsumik. Aamma akuttusuumik atorsinnaavakka soorlu ullormut aalajangersimasumik annaarnera tassami sakkortuallaanngitsumik immannguaq atilaartorpakka. Inuppassuit errorsigaangamik kingunerit suli atugarisarpaat. Tamannalu tipigissaamik sapigalinnut ilungersunartarpoq. Opgangerput aamma tipiginnermut, kingunerup tipigissaamik atuisoqarami. Iliuuseqaraluarpunga nalunaaruteqarlunga kisianni suli taamaaginnarpoq. Ilaatigut mianersortumik atortarpaat. Ja, neutral atortukuluugaluarpara. Kisianni maannakkut misileraasarama ima naalagiarsuunik atorneqarsinnaasut annaarnagit atortarpakka. Suli taamaaginnarpoq. Sapigaqartuullunilu ilungersunarpoq. Ilungersunarpoq, ingammik anersaartorfik matullugu pullattoorluni naalliulluni ajorpoq. Kingutut nakorsaq ikiorsinnaajunnaartarpara, anisariaqartarpunga silammut. Inuppassuit atugarigamikku, kisianni ullutsinni soorlu annikilliartoraluarluni suli kisianni malunnarnermut. Sapigaqarlunga arlaannik. Inulerisutulli sulisuunini sapigaqassutigisani ajornartorsiutigaa. Nammineq inuttut eqqarsarpunga massakkut kingulleq periarfissara atussavara. Taanna periarfissaq atorukku iluatsinngippat allatut ajornaqaaq. Allamik ilinniagassamik ujaasisariaqarpunga. Tipigissaamilli nuannarisalik siunnersuutissaqarpoq. Siunnersorsinnaavakka soorlu naalagianni imaluunniit inuup ataatsimoortup akornanniittussaagaangami tipigissaat sakkortuallaat imaluunniit annaarpallaarlugu atortarnissaat. Immaqa naamaannartunnguamik atortarinikkit ajornavianngillat allat eqqarsaatigalugit. Belgiami Bruxellesimi mittarfik Zaventem sapaatiummat ammaqqippoq. Peqqarniisaarniat marsip 22-ani mittarfimmi qaartartumeerimmatali mittarfik matoqqasimavoq. Timmisartut pingasut tikillutillu aallartut sapaatiummat aallarniutigineqarput. Tamatuma kingorna amerliartussallutik. Mittarfiup matoqqanerani sillimaniarnikkut sukaterisoqarpoq. Saassussisoqarneraniit ullut 12-innaat qaangiuttullu ammaqqissinnaagatta Bruxellesimi mittarfimmi ataatsimoorluta nukittoquteqarnitsinnik takutitsivoq. Brussels Airport Companymi pisortaaneq Arnaud Feist tusagassiortunik katersortitsinermini oqarpoq. Sineriapput isorartoqimmat nunatta avannarpasinnerusortaani suli aputeqarluarpoq. Takusinnaagassitulli Qaqortoq soorlu uani assimi takusinnaagassat Qaqortuminngaanneerpoq aputaarussimalerpoq. Taamaammat illoqarfimmi eqqagassanik pisarnermiit siusinnerusukkut saliisoqassaaq. Naatsiiviutillit naatsiivinni kujassaalereersimapput. Najugaqartut peqatigiiffiat A/S Inissiatileqatigiiffik INI-p inissiaataasa silataani juunip aallartimalernerani saliisitsisaraluartoq siusinnerusukkut saliisitsisoqassaaq. Suliffeqarfiillu silatiminni aamma siusinnerusukkut saliissapput, soorlu meeqqerivimmiut sapaatip akunnerani tulliani saliinissaminnik pilersaaruteqartut. Tassa ukiut tamaavisa upernalernerani saliititaasarpugut tassami. Meeqqat tamarmik peqataatillugit. Puussialersorlu aaqqatilerlutik saleerujoortarpugut. Eqqagassaqartaqigami? Peqalaartaqaaq. Mamakujuupuui, drinki, chipsi, cigaretti, sunarpakuluusarpoq eqqagassat. Tassa nunatta ilangaatsiaani Qaqortumisuulli aputaarussimalersimasoq paasivarput. Taamaalillunilu illoqarfinni sukuluiaanissaq periarfissaalereerluni. Ulluni tulliuttuni sila nunamik sukuluiaaffiulluarsimasinnaassanersoq qanoq ilimasaarutigineqarnersoq Aani Mariap tassuugu saqqummiutissavaa. Ullumikkut saqqummiussinnaasugut taakkuupput, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluassamaarniarisi.